Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Ĩtũlaa kyanono ta mbĩo itwĩ nĩtwavika saa 1:30, kana saa 3:30, saa sya Africa umĩlonĩ wa sua, saa sya kũkwatya vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaka ka mavisa kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye kaunti syatw'ĩkana nĩsyũvingwa kethĩwa mbesa siinenganwa. Nĩũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩla kaunti nĩsyaĩlĩte ũvingwa ketha mbesa siũnenganwa. Kaunti nĩsyaĩlĩte ũvingwa ketha mbesa siũnenganwa. @MũtongoiTVKE, @DirectorMwema, #VilingiWaMaũvoo. Ĩsu nĩ Twitter, 23915 nĩyo namba itũ ya SMS. Tũtũmĩe SMS kana ũtũmani mũkuvĩ ũtũtavye kana kaunti nĩsyaĩlĩte ũvingwa. Nyie nĩtawa Steven Mwema, nĩtetheew'e nĩ Sharon Ndinda nthĩnĩ wa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua nĩwasũngĩa Ngilu, ũiiti ũendee ata? Mbunge ya kaunti ya Masaku nĩyaneenany'a na ene nthĩ, kĩw'ũ na malelũ siona thĩna. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩsomie budget ya silingi bilioni 12.5 syĩtũmĩka ata? Ngavana Mutua nĩwatĩsye kũvingwa kwa ũthũkũmi wa kaunti syonthe silikalĩ yalea ũnengana kĩmanza kya silingi bilioni 102.6. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo. Twambĩĩe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mbunge ya kaunti ya Masaku nĩyatwaĩsye kĩkalo kya mbunge kũya Katoa Grounds, ward ya Kola. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, ene nthĩ nĩmalalamikie mũo wa kĩw'ũ na kwanangĩka kwa malelũ, maiweta kana kĩĩ nĩkĩtumĩte mathayũ moo na ma andũ ala moo methĩwa me momũ ma kĩla mũthenya. Daniel Mwongela nĩethokete kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya livoti ĩno. Of the national values and principles of governance. Ma MCA kauntinĩ ya Masaku nĩmalalamĩkĩa mũno ĩũlũ wa malelũ na kĩw'ũ kauntinĩ ĩno ya Masaku, maelesya kana vethĩĩtwe na ũvalũku nthĩnĩ wa ũkava wa ũtongoi kana executive kũu kauntinĩ ĩno ya Masaku, ũndũ ũla ũtumĩte ma MCA maemanwa na ene nthĩ ala mamasakũie. Ngũthuthasya county government wĩthĩe nĩyatũtetheesya, nũndũ twĩ ona masilanga ala maitũ mekw'o mekwe, mavukũe, wĩthĩe nĩmakwata kĩw'ũ na nĩmatonya ũtetheesya mwene nthĩ. Na tĩongelelwa bado more of the silanga, na tĩiseũvĩw'a ngome mbingĩ. Hiyo committee ni kama imelala kwa kazi yake. Sababu haijawahi leta ripoti tena kwa mbunge ikatuambia tumefika mahali fulani. This county very much and to be able to assist our people because they are suffering. Actually, Madam Speaker, if I may just tell you some of the statements I hear my people saying, and I quote, "Tĩsĩlaa masyũkonĩ." Na hii shida iko katika kaunti mzima ya Machakos, na ikianza na kusema, nikisema kaunti mzima, sababu niko na example mzuri ya Muthwani, ambao barabara ya Kinka Road, ambayo unajua ni, hata kuna wakati moja nilirushiwa mchanga na wananchi wakitaka hiyo barabara itengenezwe, nikapigana kabisa, hiyo barabara ikapatiwa budget. si mbaya wa pesa ya umma, Bi Speaker. Lakini sasa narudi kwa wananchi, najua wanauliza, "Na nyinyi mnafanyanga kazi wakati gani?" Sisi tumefikisha kazi yetu hapo, lakini kazi ya mwananchi nayo inaanza hapa. Hiyo kipengele mwenzangu amesema hapa ya kwanza, ambayo ndio inakupatia powers ya kulinda mali yako. Juu hii pesa si yetu. No nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kĩla kyatwaĩwa wadinĩ ya Kola vakuvĩ na soko wa Katũa, ma MCA matongoew'e nĩwe spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Florence Mwangangi, maelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna asu nĩ kenda kũmavetea nthoni ĩla yĩthĩĩtwe nĩmekumĩla ĩvindanĩ ĩla meetha me mbee wa ene nthĩ. Kĩla twĩtha tũtonya ũkũlya nĩ kana ũthũkũmi ũla mbunge ĩkũvangĩĩa, nũndũ nĩw'o ũseo kwa mwene nthĩ, wĩthĩe nĩweanĩw'a, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩweanĩwa nĩ mavata. Twaka kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, na nĩmekwĩneenea, nĩmakũlya aheshimiwa makũlyo maingĩ na maito. Maikũlya ũvoo wa malelũ, na mũno aa ma kũũya nthĩnĩ rural area. Measya aingĩ mesĩlaa masyũkonĩ. Ũu wĩ o vo, ma MCA nĩmekũelesya kana silikalĩ ya katĩ na komitii ĩla ĩnyuvĩtwe ya kũthĩnĩkĩa mathĩna asu ma malelũ na kĩw'ũ yĩthĩĩtwe ĩteũthũkũma ũndũ vaĩlĩte kĩla ĩvinda, nũndũ kĩla mwaka mbanjeti yasomwa, silikalĩ nĩĩvanĩaa kĩmanza kĩnene kya mbesa nthĩnĩ wa waki ya malelũ na maũndũ meũthĩnĩkĩa kĩw'ũ, ĩndĩ nĩvethĩĩtwe na ũleelu nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũsu. Ya county government na the executive ni kwamba pesa tukiwapatia, let there be equity in the usage of that money to all sub-counties and the whole wards. Si pesa zikionekana, ward moja iwe na barabara zile nyingi za lami. Kitengo cha executive ni kuwauliza ama kuwahimiza waweze kuweka pesa nyingi, ndio zile mabawa zote ziko katika hii eneo la Machakos ziweze kuangaliwa, wanunue zile machine zinaweza toa hiyo mchanga, hata watafute pesa za kuweza kufanya yale maji, kusafisha yale maji, ndio yatoke kile kiwango cha uchafu, yaweze kutumika kwa mambo ya kama ya upishi. Kama executive, kando na kusambaza maji ya mabwawa, ingetengeneza treatment plant ili haya maji ambayo tutakuwa tumetega pale kwa mabwawa yaweze kutumika kwa nyumbani, watu waweze kuyatumia kupikia na pia kunywa. Namo ene nthĩ ala mevikĩte kũkũsĩĩa kĩkalo kĩĩ kya mbunge vaa Katũa nĩmaelesya kana ndeto ila syaneenwa na atongoi aa sikavikĩe ũtw'ĩkĩthw'a sya meko, ĩndĩ sikavikĩe ũthelela vu. Maelesya kana atongoi aa methĩĩtwe maimatavya ndeto mate kwĩanĩsya. Syĩthwe syĩ sya w'o, mũikatw'ĩke tondũ maid mbingĩ syĩkaa andũ. Syũkaa ikatiwa lĩu wa mwana, na iiya, na imũvakanga kũu ngũanĩ ayoneka tũĩe. Nĩngwenda ndeto syenyu syĩthwe syĩ sya w'o. Nĩmweew'a ũndũ Bwana Nyanzi waneena. Kwĩanana na mwĩao wa nthĩ ĩno ya Kenya na katiba kala kavĩtũkiwe kwĩ mwakanĩ wa 2010, ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na ĩvuso ya kwĩkala kĩkalonĩ kya na kũthengeanĩa na ambunge. Na kwĩ ũmũnthĩ, ekali ma ward ya Kola kĩsionĩ kya Katũa nĩmetha na ĩvuso ya ũthengeana na ma MCA kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Masakũ, vala metha maimenenesya maũndũ me kĩvathũkany'o wĩvo kĩw'ũ na waki wa malelũ. Daniel Mwongela kuma kĩsionĩ kya Katũa, kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV. Aya, twauma Masakũ tũendete Kitui, vala ũiiti kauntinĩ ĩno ya Kitui wĩthĩĩtwe ũiete ngananĩi mũno. Seneta Wambua aineena mbungenĩ ya Senate mweinĩ ũũ nĩwawetie kana ũiiti wa Kitui wĩ kĩtandanĩ kya mũwau. Silikalĩ ya Gavana Ngilu ĩtongoew'e nĩ minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ĩĩ Mwandu Winnie Kiteto nĩaleanile na maũvoo aa, ĩyasya kana ateti ala meũteta ĩũlũ wa ũiiti kauntinĩ ya Kitui menda kwĩmanthĩa nguma sya kĩ-ũteti. Ũmũnthĩ Seneta Wambua aineena na vilingi wa maũvoo nĩwathingĩlĩĩla kana ũiiti kauntinĩ ĩno wĩna thĩna, na akũlya Ngavana Ngilu atie wĩa ĩmwe kwa ĩmwe nũndũ nũmũemete. Benjamin Mwaka nĩwaneenanisye na Enoch na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Ethĩwa mwĩkanĩsyo wa ndeto mbyũ katĩkatĩ wa ndongoi kaũntĩnĩ ya Kitui, katĩkatĩ wa Gavana Charity Kaluki Ngilu na Seneta Enoch Kĩo Wambua, nĩ kĩndũ kya kwĩkĩwa maananĩ, nĩvatonyeka ene nthĩ na awau kaũntĩnĩ ĩĩ makaendeea kũũmĩanga o mũno. Seneta Kĩo ona ndesĩ ke County Kitui Referral Hospital ĩ katika which level. It is a level 4, it is not a level 5. Kitui sivitalĩ ti level 4, nĩ level 5. Mbee Seneta Kĩo, ndyĩsĩ wookie masivitalĩ ma Kitui ĩndĩĩ. In fact, wĩna kalivu myaka 5 nthĩ kuma wanyuvwa, ndyaakwona Kitui County Referral Hospital, ndyaakwona Mwingĩ ũkũka kũinspect, ndyaakwona any facility. Kĩndũ kya mbee, nyie yu ndyamba kũka TV-nĩ kũsũngĩana na Kĩteto. I can't. Kĩteto akasũngĩana na manager wakwa. You know, ũsu makaneenania isu. Kana deal na governor, now'o. Na vandũ va ũthi ũneenea na vyũ, meũka ũneenea mathikonĩ. Mayũke vaa tũneene kũla kwĩ andũ ta vaa. Wa ũsu mũndũ. Ũmũnthĩ evangĩte ndiete mbesa kũ. Mbasi itatũ nĩmweew'e ĩkomboete mbasi itatũ. Syũke ũmũnyaĩĩkya, mũikambĩthukĩĩsye. Thĩna nĩ ũthũkũmi. Thĩna ti nyie. Na don't need kũkomana nakwa. Nakwa don't need kũkomana nake. Twi need kũthũkũma andũ ma Kitui. Na yu kĩndũ kĩngĩ ũkwĩa, governor witũ nĩ grossly incompetent. Yu we asya nyie ĩla ngũtetea andũ ma kaunti ya Kitui, nĩngũmũvũa. But I want to ask her, we nĩwĩsĩ wĩa wa senator nĩ mwaũ? No wa kyumwa mũvĩtu nthĩnĩ wa maũvoo maitũ, vala awau kĩvathũkany'o sivitalĩnĩ wa level 5 wa Kitui maneyumĩlye na maunya kĩĩo kyoo kwa silikalĩ ya kaunti ĩtangĩĩe ũiiti maiweta kwa oyu mwa ti vaseo ona vanini. Oyu nyie nĩnauma mashininĩ, na ve andũ matũmĩa buycard yakwa. Ĩĩ ĩmaanisha twatũmĩa andũ elĩ buycard. Na twĩtũmĩa andũ elĩ ĩyaĩlĩte ĩtũmĩawa nĩ mũndũ ũmwe. Yu mũndũ ũsu ona ndemina masaa ala waĩlĩte nũndũ buycard yĩ nusu. Aĩle ũtũmĩa either ĩsaa ĩmwe na yĩthela. Ndanakwata dialysis ĩla yaĩlĩte, waĩlĩte kũkwata. Tũthooaa ndawa kũthooa vaa sivitalĩ. Ĩla tũkwĩwa ĩanga kwĩ mĩndũ ati yĩtawa ata, kwĩ ndawa kũu sivitalĩ, tweke kũtinda twĩkenga. Ĩtha ti mũndũ wiĩte syake vandũ, na oona mũndũ ũla ũtonya kwĩthĩa ekĩa, ethĩa mwose aĩ mũnenge. Seneta Enoch Kĩo Wambua ethĩĩtwe aithingĩlĩla kana kwa oyu vathĩ ũiiti ũendee ona vanini kauntinĩ ĩĩ, ũke ũla naw'o silikalĩ ya kaunti yĩthĩĩtwe ĩithingĩlĩla nĩ nzeke na ngimano syĩ na itina sya kĩũteti. Seneta Kĩo ũmũnthĩ nĩwenda ngavana wa kaunti ĩno, Charity Ngilu, evetange kĩvĩlanĩ nĩkwĩthĩwa we mwene nũneevĩtie kana ũtongoi wa kaunti ndatonya kavindanĩ ka ũmbano wa ndongoi sya Ũkamba vomanĩ ya president wa kwambĩlĩlya wa kyumwa kĩvĩtu. Ngilu has completely failed. She is incompetent. Ndatonya. Ndatonya kũmanage health ya Kitui, ndatonya kũmanage anything in Kitui County. In fact, nyie ndonya kũkũlya Ngilu kwa ndaĩa syonthe. Ona vai vata wa kwetela impeachment, vai vata. Mũndũ wĩa waema nĩumaa wĩa, atia wĩa, athi kũkũna wĩa ũngĩ. Ngilu should just resign. Ndatonya. Tũnaĩ State House, and this I must say, tũnaĩ State House. Na Ngilu mwene a-admit kũla kwĩ mũsumbĩ na atongoi ma Kitui, Masakũ na Makueni, kana ila mbesa syanenganiwe sya COVID syanenganiwe kĩla county, milioni 120, we syake anengwe, she admitted. Nde ũndũ weeka, nde ũndũ weekana na mbesa isu, nũndũ aisye COVID ĩ ndawa. We mwene kanywa wake asya nũndũ COVID ĩ ndawa ĩ. Nyie mũsumbĩ nĩ ũndũ neeka na mbesa isu, naendie kũũa machines sya kũseũvya manyanya, tomato paste, nĩsiisye post COVID. Yaani ũndũ ũla tũkatethya andũ maitũ after COVID. So for me, isu nĩ admission ya atĩĩ, andũ ma Kitui, according to Ngilu, inyuĩ mwakwatwa nĩ COVID, mo ala makasurvive nĩ sawa, ala mũtesurvive, poleni, lakini ala mũkasurvive yu, ila mbesa inaĩle no mũiita, mũkethĩa no wĩe machines sya kũseũvya tomato paste, nĩ kenda yu to rebuild economy yitũ. What kind of nonsense is that? Kwĩanana na Seneta Kĩĩo Wambua, nĩ kana mathĩna ma ũiiti kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ manene mũno, kwambĩĩa ũnyivunĩ wa ndawa, mawĩthyũlũlũko mathũku ma sivitalĩ wa Kitui Level 5, masinĩ sya ũiiti kwĩthĩwa syathũkie, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. Aiweta kana no kumana na mathĩna aa, vala kwĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kana kamwe kena ũkũũ mũnini katiiwe nĩ thayũ sivitalĩnĩ ũsu. Siwa kwakya, nĩnakwata simũ kuma Kitui. Oxygen nĩnathelile ĩyoo kana ĩso. Sivitalĩ wa Kitui, ngũneena nenyu oyu, kwĩ oxygen. Kwĩ ĩyoo, Ngavana Charity Kaluki Ngilu nũnathingĩlĩle kana ũũ nĩ kaũ wa kĩũteti, o aiweta kana mavĩtyo mathi ngalĩkonĩ yake, eekeesya mavĩtyo aa kwa mũvĩa wa kũnyaĩĩkya ndawa wa KEMSA kwa kwĩthĩwa na kĩkono kũkũnya wanya wa ndawa. Tyo mwĩsĩ KEMSA ĩ mathĩna. Na maasya tũiwa vandũ vangĩ ate KEMSA. Ko nĩ ndawa nĩnambĩĩa ũseũvya kwa ate nĩnambĩĩa ũseũvya syĩndũ kũ. Kĩndũ kya mbee, nyie ndyamba kũvulany'a ũiiti wa andũ na siasa, na ndyamba kũvulany'a maũndũ ma kanisa na siasa. Ndyĩtĩkĩla. O ngimano ii siendee katĩkatĩ wa ndongoi sya kaũntĩ ya Kitui, nĩvatonyeka ene nthĩ ma kaũntĩ ĩno makavikĩĩa kweteelanga o mũno ũsũngĩo wa kũtw'a ũkony'a mathĩna ala mekumbĩlĩte kwa oyu ngalĩko ya ũiiti ya kaũntĩ ya Kitui. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. O twĩ o Kitui, kwĩ ĩyoo mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nĩvĩtũkĩthisye mbajeti ya silingi bilioni 12.5 ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2021, 2022. Kwĩanana na Boniface Kilaa Kasina, mwene kĩvĩla wa kĩnandũ mbungenĩ ya kaũntĩ ĩĩ, mbajeti ĩno nĩyo nene vyũ kaũntĩnĩ ĩno ya Kitui kuma ĩla silikalĩ sya mũtiũko syookie. Kilaa nĩwaisye kana nthĩnĩ wa mbajeti ĩsu, silingi bilioni 4.1 nĩsyo siũthi kwa maendeeo, na silingi bilioni 8.3 syĩthi kwa maũtũmĩku ma kĩla mũthenya. Katĩ wa ilovia ii sya maendeeo, ũiiti ũvathĩĩwe silingi milioni 255, malelũ mavathĩĩwe silingi milioni 180, na kĩw'ũ kĩkavathĩĩwa silingi milioni 360. Onesmus Kyalo, Budget Kitui. Amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmavĩtũkĩthisye kwa vamwe mbanjeti ya kĩmanza kya silingi bilioni 12.4 sya kĩũthũkũmi wa kĩsilikalĩ mwakanĩ wa 2021 na ũla wa 2022, na ĩla nĩyo mbanjeti ya mbee ya kĩmanza kĩnene kũvĩtũkĩthw'a kuma kwĩthĩwa silikalĩ sya mĩtiũko. Mũtalatala wa mbanjeti ĩĩ ũtwaiwe mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩ mwene kĩvĩla wa kamitii ya masavu ma mbunge ya Kitui na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa ward ya Sikuru Boniface Kilaa Kasina, vala ũwetie mbanjeti ĩĩ yathũkũmĩthw'a nesa nĩtonya kũete mawalyũko manene na maendeeo vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Mbanjeti ĩno ĩ mbanjeti ya mbilioni 12, 12.4 billion, na nĩ ĩla mbanjeti nene vyũ Kitui twaakwata kuma devolution. Kwoou ĩ mbanjeti ĩsu, ve na development budget na ve ya recurrent. Recurrent ya kũĩva athũkũmi, kũua supplies sya maovisi. Development ĩsu nĩyo yendaa kũya mashinani kaa kwĩka maendeeo. Kwoou development budget nĩ 4.1 billion. Na katika development budget ĩno nĩyosete kwĩsĩla katika ministries syonthe sya silikalĩ ya county. Wasya katika ofisi wa ngavana, ve na 850 million, ila nĩ sya Clean Dip. Clean Dip kya 850 kĩaanĩtw'e kwa kĩla ward, ward sitũ syĩ 40, na pia ivatiwa percentage ĩngĩ ĩla yĩtwa ya cross cutting wards, ũkwĩtha ward ilĩ syakwatanw'a. Kwoou kĩla ward katika Clean Dip nĩũkwata mirandi ya milioni 15. Na ĩĩ no ĩmwe katika mĩlati ĩla ĩminie na kũnengwa ũito nthĩnĩ wa kĩnandũ kĩĩ. Ilovia sya maũtũmĩku ma kĩla mũthenya ivanĩiwe kĩmanza kya silingi bilioni 8.3, ilovia sya maendeeo nasyo syavanĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 4.1, ovisi wa ngavana now'o wavanĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.79, ũĩmi na kĩw'ũ now'o wavanĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.38, ũiiti kaũntĩnĩ ya Kitui now'o wavanĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 3.65, mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nayo yavanĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 1, kĩnandũ kya kaũntĩ ya Kitui nakyo kyavanĩwa silingi milioni 767, kĩsomo kaũntĩnĩ ya Kitui nakyo kyavanĩwa silingi milioni 756, mawĩthyũlũlũko kana ũtalii naw'o wavanĩwa kĩmanza kya silingi milioni 266. Ũtandĩthya kaũntĩnĩ ya Kitui wavanĩwa kĩmanza kya silingi milioni 426, manispaa ya Kitui nayo yavanĩwa kĩmanza kya silingi milioni 305. Wathi katika LUD kaĩ ya lelũ, Oyu nĩkwĩ na thĩna mwingĩ mũno wa lelũ sitũ, na mwaka ũũ twĩ naw'o tũneekĩte 70 kilometres per ward syĩnzwe, lakini twongeleela syavika 100 kilometres. Ĩkawĩthĩa kĩla ward yakwata kilomita 100. Nĩtwekĩaa 180 milioni sya karavati na sya kwĩka kũseũvya syaũ ila syĩ kuku, na syaũ isu twekĩa kĩla ward ĩthĩwe nĩyakwata. Na pia nĩtwekĩaa 90 million sya dustless program, kaa kũtarmac town shopping centers. Itwĩthĩte tũkwĩkĩa program ĩno kuma 2017, na oyu ĩla twĩkĩie Mwingi North ĩkwate ĩmwe, Kitui Rural na perhaps Kitui East. Kwoou isu itwekĩa. Alex Nganga, ũla nĩ MCA wa Mĩambanĩ na ndongoi ya ala anini mbungenĩ, nake nũwetie kana anaĩ na wendi wa kwaĩlya nzĩa ya wosany'a wa koti ya matukũ aa nĩ kenda kũolanga ũlũsani nthĩnĩ wa wosany'a wa koti vaa kauntinĩ ya Kitui. Kwosany'a koti, kaunti ya Kitui nĩyonanĩtye kwĩsĩla kwa kũtũmĩa nzĩa ino sya kĩsasa ila sikwĩtwa automation of revenue collection, ya kana kwĩsĩla sivitalĩ wa Kitui na sivitalĩ wa Mwingi, ĩla manaekie ũu mambĩĩa kũtũmĩa tekinolonjia ya kĩsasa, teka ndũkwendaa na risiti na kũandĩka, ũkesa ĩthĩa no wĩve o na M-Pesa, nũnengwa till number ũkaĩva, ũkwĩwa kũu vai kya kũĩva mbesa cash, nũndũ mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩthi mĩvukonĩ ya andũ. Komitii, silikalĩ nĩnetĩtye kĩkutha kya mbesa, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩendeea na kwĩkĩa mĩtambo ĩno kĩla kũndũ kw'onthe kũla tũkwosany'a koti. Ĩndĩ nũndũ budget yĩthĩaa ya kũnengane o naku kũolwa nĩ kana mũkomane o vandũ, mbesa isu nĩsyoliwe nĩ mbunge, kwa kĩsama kya milioni 16. Kĩla ndonya kũweta nĩ kana tyaĩ ũndũ ũthũku, ĩndĩ nĩtũkwona ũkesa ĩthĩa mbesa isu nitiwe syonthe ũndũ ũũ wa kwosany'a mbesa kwa mĩtũkĩ na nzĩa ĩte na ũlũsani wĩthĩawa wekĩka kwa mĩtũkĩ na tũkosany'a koti mwingĩ. Kwoou kĩla ndonya ũkũlya mũvĩa wa silikalĩ kana ũla wĩtawa executive, o kĩla manengwa mambe ũtũmĩa. Na mamba ũtũmĩa, mamina na twĩona ũndũ ũla mbesa ino mambĩĩa kwosany'a koti, na ũla ũndũ koti itũendeea kwingĩva nũndũ wa kũtũmĩa nzĩa isu sya kĩsasa, teka ino sya kũandĩka receipt. Peter Kilonzo, ũla nĩ MCA wa Athi, na ĩngĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, aineena ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kĩnandũ kĩĩ, nake nũwetie ta ũũ. Nĩtweethĩwa na ũneenany'a wa kwasya kana syĩndũ ila syaanw'a nĩkw'o kwa mbesa nĩsyosanw'e, nĩkwĩsa kwĩthĩa nĩsyo syaĩlĩte twongeleele ila ingĩ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa syĩndũ ta andũ ala twĩ na makoani namo, ila syĩtawa pending bills, nĩtũendeea kwĩsyolanga, nĩ kana just in case twathi siasanĩ twamina, silikalĩ ũla ũngĩ ũũka ndũkoke wĩse kwĩthĩa government ya Kitui ĩtaĩtwe mũno. Kwoou nendaa kwĩa andũ maitũ nĩtwavĩtũkya budget, nayo budget ĩno ĩkambĩĩa talĩki 1 mwei wa 7, ĩla ĩtũtwaa ĩngĩ nginya ĩngĩ matukũ 30. Ngĩripotera vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twataanĩsye na maũvoo asu, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwatĩsye kũvingũa kwa ũthũkũmi wa kaunti kethĩwa silikalĩ ndĩtũma silingi bilioni 102.6 ila kaunti itaĩte silikalĩ nene. Mutua aneenea maũndũ aa ndambũkanĩ yake ya kũya kĩsũanĩ, vala wakũlya silikalĩ ĩkatĩĩe kũlekya ilovia ii. Angela Musee ena ngewa ĩno. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka yake kauntinĩ ya Mombasa, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwaweta kana ethĩwa mayĩkwata mbesa kuma silikalĩnĩ nene, nĩmakũvikĩĩa kũũngamya maũthũkũmi ma kaunti. Mutua nĩwaweta kana ta methĩĩtwe matakwĩva athũkũmi nĩ kũkosa mbesa. Kyenda kwasya kana ithyĩ ta counties, vala tũvikie yuyu, nĩvikie vandũ twoona kana talea kũnewa mbesa tivikĩa ũnĩ wĩoo, ĩmaanisha kana nĩtũũvinga sivitalĩ sitũ, nĩtũkũeka andũ maitũ mekale mũsyĩ, tũvinge maovisi maitũ nũndũ kũi mbesa. Wĩĩthĩa kũndũ kwitũ ta Masakũ tiele kũĩva andũ ala maetaa supplies sya Masakũ nĩtyanewa mbesa. Nĩwaweta kana kaunti ya Masakũ ta ĩtaĩte silikalĩ nene mbee wa silingi bilioni 2, ila ũkũweta kana kũkosekana kwasyo maũthũkũmi kauntinĩ ĩsu ta mavikĩĩte kwonza. Kwa sababu unaponyima pesa county, na county ndio wananchi wanaishi, unaponyima wananchi huduma ya county kwa kupunguza pesa, inamaanisha ya kwamba unataka wananchi waendelee kuwa maskini, ndio kisiasa uendelee kuwatawala, kwa sababu mwenye njaa anatawaliwa na yule ambaye ameshiba. And this is very dangerous because it's calling for a revolution in our country, because already watu wako stressed, vijana hawana kazi, akina mama hawana pesa, akina baba hawajaona maendeleo. Sasa ukiwanyima pesa kwa county ndio mambo yaendelee, pesa hazizunguki, inamaanisha ya kwamba we are opening ourselves in this country for disaster, for a revolution of its kind. Ũneeni wake wakwatwa kw'oko nĩ ngavana wa Kericho Paul Chepkwony, ũla waweta kana selikalĩ sya kaunti ta syĩthĩĩtwe site kũkwata mbesa kuma selikalĩnĩ nene kwa myei ĩtatũ yuyu. My brother has said that indeed we've not received exchequer disbursements for the last 3 months. Consequently, services have suffered. We've not been able to pay contractors. We've not been able to pay salaries for workers. And if it continues, we want to say here that we will discontinue service delivery because we have no option. When there is no money, there is nothing that we can do. O na vamwe na ũu, Mutua nĩwaweta kana ũlũsani takyo kĩtumi kĩnene kĩla kĩũtuma mbesa sya kaunti iselesw'a, aikũlya selikalĩ nene yĩeke kũthaũkĩa selikalĩ sya mĩtiũũko. Sikosanĩte, sikosanĩte nũndũ mbesa ithi siivo nũndũ wa maũndũ elĩ. Kwĩthĩĩtwe na ũlũsani mũno selikalĩ nene, ũndũ Uhuru Kenyatta waisye. Kĩla kĩngĩ nĩ kana mĩvango ya maendeeo yĩ ĩtina. Ti ũndũ ũmwe na ĩla tamyonaa ĩvinda ya Mwai Kibaki, ĩla nyie nĩsĩ. Na kĩla kĩngĩ kya katatũ nĩ kana mayendete kũtetheesya counties syũkĩle. Mayũlwa kana andũ aingĩ mekalaa counties. Mo meenda silikalĩ ĩsyoke ũndũ yavw'aa tene. Ĩthĩa mũndũ eĩsilya lelũ waakĩwa ata, andũ menyw'a kĩw'ũ kĩva, andũ metetheka ata, me vaaya Ilovi mainyw'a sota na kyai, matesĩ mũndũ vaaya nthĩ ĩendee ata. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana ta ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka ũkĩte na kĩama kya maendeleo Chap Chap. Ĩvinda nĩyĩvikie andũ meenda maũndũ imbya ma kũtũtwaa mbee ta Kenya, nĩ kana tũthi na mbee. Kwoou nĩthyũũka kũũ, nĩ Lamu, Kilifi, yu ũmũnthĩ nĩ Mombasa, ũnĩ nĩ Kwale, tũthi Taveta, kũu kw'onthe kũla kwĩ andũ maitũ, tũmatavye nĩtũkwenda kyama kya maendeleo Chap Chap kĩthe nĩkyo kyama kya ũtwaa andũ maitũ mbee, ti kũmatũnga ĩtina ũndũ matũngĩtwe ĩtina nĩ syama ithi ingĩ. Nthĩnĩ wa ndambũka yake kauntinĩ sya kĩsũanĩ, ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, nĩwaweta kana ta movikĩĩa kũũngamya maũthũkũmi ma kaunti ethĩwa maivikĩĩa kũkwata mbesa kuma selikalĩnĩ nene. Mutua aneeneie ũu vaa kauntinĩ ya Mombasa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angela, akwĩa kwata kĩlalawa nũndũ woni waku wa maũvoo nĩ wathela. Ngewa ĩsu ya Angela yambonenga mwanya wa kũmelya matavaini, nĩnzyokethetye na maũvoo kauta oyu oyu. Twĩthĩane. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kĩla weteewa ninyie Veronica Syombua na mũtai waitũ, ũla nĩ The Reverend Grace Kalama. Ti kĩndũ kĩngĩ wĩsĩ. Ũkakũlya mwĩĩtu wĩtwawa nĩkĩ? Nĩ kenda ngomasye nũndũ ĩw'a. Kĩveti kyu kĩendaa nza, na mũtumĩa ũsu wendaa nza nũkoseaa. Na nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ĩndĩ tũũtavya itumi, nĩ kenda ũsisye ũthalaany'e. Ũsisye nĩ kĩthĩwa Ũsisye kyaku nĩ kĩva? Ũsisye kĩtumi kyaku nĩ kĩva? Mũndũ ũsu avikĩĩa na kwĩw'a, ĩkĩa vitii, ethĩwa nĩ kũua ũua kalĩu kaseo, malĩu mekwongela vinya mwĩĩnĩ. Nĩyonete maũndũ. Nĩyonete maũndũ, na nĩenda nambĩlĩlye na kwasya, aũme na aka mombĩtwe kĩvathũkany'o nĩ Ngai. Na thĩna wa aka nĩ kũkwatwangwa, nĩ kwĩw'a, kwĩtawa kwĩw'a. Aka nĩ kwĩw'a, na aũme nĩ kwona. Nĩ kwona. Ndeto nĩ ilĩ. Aka thĩna woo nĩ kwĩw'a. Ũtawaĩte mũndũ mũka vayũndũ. Basi ĩndĩ nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. We nĩwĩsĩ tũtalawa naĩ? Ũkw'a take kũea syana sitũ na ila kĩinya, kĩmena, kĩwĩu, kĩima, na kyũnũvi. Na kana kakeana kesi ũu, now'o twaeie kakeana kesi kakokomĩtw'ĩka kakatwaana o kesi oyu. Tafadhali, ndambĩte osa simũ ĩno waku, tũvĩndũe mũtundo. Wĩsĩ ĩthĩa kana kaitũ keana kesi nesa, Mũkamba nĩ mũseo, Mũkamba nĩ mũlau, Mũkamba nĩ wa ũtethya, Mũkamba ti kĩng'ei. Na e vata na andũ, syana siane syĩ sĩu. Iye, ũkw'e kĩthiia kyumanasya nthĩ ĩmwe yu kyume kĩilye ũu. Kwata Skiza tune ya Tũvĩndũe Ndeto. Tũma SMS wandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600241 na ũitũma kwa 811. Vero Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũendeea na kwĩkala vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mwalimũ ũmwe kũya Mwingĩ nĩwĩyumisye thayũ ovisinĩ kwake kumana na itumi itanamba kũeleeka. Maũvoo meweta kana mwalimũ ũũ anatatie kwĩyumya thayũ kwa kwĩyitĩa kyoonĩ, na vaemela athi kwĩyitĩa ovisinĩ kwake atũmĩĩte ĩkanda ya Manila. Amanyĩw'a ma ilasi sya lower menũkaa na ala ma ilasi sya upper me kĩlasinĩ. Lina Mũsangi ena ngewa ĩno yonthe. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Yanyonge, ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nũneeyumisye thayũ kwa nzĩa ya kwĩyita. Kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi nĩkatambũkie sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa Yanyonge, vala mwalimũ mũnene ũnavikie kwĩyitĩa ovisinĩ wake. Mbũka sya kameme kaa sukulunĩ ũũ nitumisye tũmanye kana mwalimũ ũũ, na ũla ũnaĩ na ũkũũ wa myaka 46, nũnekalaa nesa mũno na syana sya sukulu ũũ, asyai, na alimũ. Akũelesya ũndũ masaa ma mwisho ma thayũ wa mwalimũ ũũ manailye, mwalimũ ũmwe na ũla ũtanenda kũmanyĩka nũtũeleisye kana mũthenya ũsu mwalimũ ũũ mũnene aminie kũsomethya mwendo wa saa 9:30, na vala waendie ovisinĩ wake na ndatĩka mbũthũ, nĩwaendie kyoonĩ vala ĩngĩ wasyokie ovisinĩ. Mwalimũ ũũ nĩwevingĩe ovisinĩ, na ĩtina wa ndatĩka ta 30, alimũ aa nĩmoolanĩlisw'e nĩkĩ mwalimũ woo mũnene wekalĩte ovisinĩ mũno wĩ mũvinge, na nĩvo maendie kũsisya. Nĩmakomanĩie na mwĩĩ wa mwalimũ ũũ ũsũĩte, vala wavikĩte kwĩyita na ĩkanda ya nylon kana manila, na vala waminĩte kũtiwa nĩ thayũ wake. Mwalimũ ũũ ĩngĩ nĩwaeleisye kana ĩla makũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mwingĩ na asikalĩ kũka makwĩka ũkunĩkĩli woo, nĩmeethĩie mũsivi wa mwalimũ ũsu mũnene kyoonĩ, na vala moonie ta watatĩte kwĩyitĩa kyoonĩ kĩĩ na mũsivi ũũ watilĩka. Ĩngĩ mwalimũ ũũ nĩwaisye kana ĩtina wa mwalimũ ũũ mũnene kũetwe sukulunĩ ũũ mwaka mũthelu mwei wa 10, nĩweethĩie ate mwĩanĩe, na vala waisye kana no wĩthĩwa kũkũnwa transfer kwake kana delocalization ĩkyangĩĩe mũno kwĩyumya kwake thayũ. Akwĩkĩĩthya kĩko kĩĩ, mũnini wa Kivu Mathiakanĩ Jackson Mũlinge nĩwaisye kana kĩtumi kya mwalimũ ũũ na ũla ũnawetekanie ta wa kuma kauntinĩ ya Makueni kwĩyita kĩinamanyĩka ona ĩtina wa kũkũlĩĩlya. Ndinamanya kĩtumi kyake kya kwĩyita, nũndũ endetie kwĩka upelelezi kana kwĩka uchunguzi kwĩsĩla kũla kwĩ mwalimũ mũnini wake deputy, na andũ ma area na andũ ma members ma community policy, na ndinakwata kĩtumi kyake kwĩthĩa eĩtie. Kwoou no tũendee o na kwĩka uchunguzi tũmanye thĩna nĩ kyaũ, na twamanya labda tũkatavya andũ ma community wĩthĩe no mesianĩa na maũndũ ta asu ala matonya ũtuma mũndũ eĩta. Kũneena na kameme kaa ka mavisa ka Mũtongoi, amwe ma asyai na ala o na yu makũnĩkĩte nĩ kĩkw'ũ kya mwalimũ ũũ nĩmawetie ta ũũ. Nĩngũkũlya silikalĩ nĩ kana ĩtũmanzĩe mwalimũ witũ ũngĩ mũseo ta ũsu, nĩkwĩthĩa ithyĩ tũnakũnĩkie mũno nũndũ wa mwalimũ witũ, nũndũ wa ũtũtia. Na nĩngũkũlya silikalĩ, ethĩwa nĩvatonyeka, nĩtũnekala na mwalimũ witũ nesa, na tũinamanya kĩtumi kya kwĩyita nĩ kyaũ. Kwoou twĩkũlya silikalĩ nĩ kana atũmanzĩe mwalimũ ũngĩ mũseo ta ũsu, nĩkwĩthĩwa syana sitũ sinaĩ syathangaa kũi sukulu, na tũnaĩ na wĩkwatyo wa ũmanya kana syana sitũ nĩsikũwa kwĩka nesa. Kwoou ithyĩ twĩ makũnĩku mũno ta asyai. Twĩna thĩna mwingĩ twa alimũ, ithyĩ tũnatiwe nĩ mwalimũ, na ithyĩ twĩnamanya mathĩna ma mwalimũ nĩ meva, nũndũ ithyĩ ndanatũtavya, twĩnonaa ena mathĩna, na kĩla wookie ta ya nyonge. Syana sitũ naĩ nzĩ vyũ, na nũnatwĩa nũkũsyũkĩlya, nũndũ anokĩte kũkĩlya ya nyonge, nĩ kana Ngai ĩke nesa, nũndũ syana sitũ naĩ asyĩthangaasya. Silikalĩ, vatonyeka tũmanthĩe mwalimũ ũngĩ ta ũsu ũtonya kũka kũtwokoea syana sitũ, nĩkwĩthĩwa ithyĩ twĩna thĩna. Kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Yanyonge, sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nzama ya magavana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyatĩĩsye kana ũthũkũmi nthĩnĩ wa kaunti syonthe nĩũvingwa. Ĩineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, nzama ĩĩ nĩyaasya kethwa silikalĩ ndĩlekya kĩmanza kya silingi bilioni 102.6 ila kaunti itaĩte silikalĩ nene, kaunti nĩsyũlasimĩka kũvingwa. An additional 39 billion, 39.244 billion was disbursed, bringing the equitable share balance onto the counties to 58.906 billion owed. For this show of goodwill by the National Treasury, I once more wish to thank CS Yatani for this show of goodwill to our request and to the county government. In respect of the 58.9 billion still owed to the counties, we request him to release it next week so that the counties can utilize it to pay the pending bills during the next 10 working days, provided that the National Treasury clears its outstanding dues to the 47 counties in respect of 2020-2021. So we have 3 days in June, working days, and 7 days in July. Aya, twende kũya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala aĩmi na ene nthĩ ma kĩsio kya Ndivũnĩ na Masimbanĩ, ĩla yĩ Masongaleni, Kibwezi umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, nĩmaendee kũtala wasyo ĩtina wa nyamũ sya kĩthekanĩ kũvamĩa mĩũnda yoo na kwananga malĩu moo. Ekali aa measya nyamũ ta nzou nĩsyĩthĩĩtwe syĩthoka mĩũndanĩ yoo na kwananga malĩu moo, na kĩtuminĩ kĩĩ wa kana mũao mũnene wa malĩu nũmakũnũĩe metho. Kennedy Mũlinge ena ngewa ĩno. Aĩmi na ene nthĩ isionĩ sya Ndivũnĩ, Masimbanĩ na Masongaleni, ila syĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, nĩmaendee kũtala wasyo mũnene kumana na wanangĩko ũla waendee kwĩkwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno mũno ta nzou ila ikwatĩte kũvithũkĩa mĩũnda yoo na kũmanangĩa malĩu moo mĩũndanĩ. Nzou inaĩ vaa, inookĩte saa 7 sya ũtukũ, twang'ang'ana nasyo syĩsie kũthi saa 8 na ndatĩka 10. Ĩna syananga mĩsũũ, syananga nzũũ, manga, ivavaĩ, na mĩtĩ ya rosina yĩsawa ĩ mbũi. Mĩsũũ syĩkĩtaa ũkũa iia mĩsũũ, nzũũ ila mbĩu na mũtĩ siilekya nthĩ. Siivũwa ingĩ, ona siivũwa ikyakĩla. Lakini manga namo syĩkaa ũkũa, na yĩla yauma ĩyoswa ĩkĩĩwa. Ala angĩ matiwa vu nthĩ maitiwa. Na yu iyanangĩka nĩngĩ iyathela. Ivavaĩ syĩkie ũtũlangwa syonthe vyũ, syĩsaa mĩtĩ. Nĩmaelesya kana yĩĩ ti ĩla ya mbee na kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩikĩtĩka ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Vaa kwakwa syambĩĩe 2019, syaya mũvya eka 3.5 na ndyaĩsa kũĩvwa, na syooka ĩngĩ 2020. O season ĩsu ĩvinda ya ngetha syooka syandĩĩa syĩndũ ivavaĩ syĩ mbee, nĩsyananganisye ona manga ĩvinda yu. Na yu yĩĩ syũkie yĩ ya katatũ kĩla mwaka mfululizo. Kumana na kĩĩ, nĩmatetaa ta me mũisyonĩ wa kũvithũkĩwa nĩ nzaa nũndũ maingĩ ma malĩu ala manangiwe nĩmo meĩkwetye ĩtina wa kwĩtha mbua ĩtanaua nesa kĩsionĩ kĩĩ. Nĩtũtonya kũkwatwa nĩ nzaa, nũndũ ĩvinda yĩĩ ya thano yooka yavika, twĩthĩawa tũitengemea mĩsũũ kwa kũtũmĩa kĩvulany'a. Ũkethĩa o isokonĩ wakwata mbemba, kĩvulany'a nĩwakwata vu ndũnaũa. Lakini ĩla syooka syaya ũka ũkalika thĩnanĩ wa kũũa syonthe, nũkũũa kĩvulany'a, nũkũũa mbemba. Wĩna syana syĩ sukulu, wĩthĩa i syana saa syonthe ikekalaa ikũĩtwe. Kũũ mbua yuaa nini, na kalĩu kala tĩĩkwetye kooka kaĩwa konthe, tĩthwaa tatiwa thĩnanĩ wa nzaa. Na tĩikũkombensetiwa na tĩikũnengwa lĩu nĩ serikali, tĩtiawa thĩnanĩ. Ĩ nũndũ aingĩ ti athũkũmi, athũkũmi nĩ anini vaa. Tũtonya asya no 10%. 90% mai wĩanĩ mekwatasya mũũnda ta methwaa mekwa naĩ. O ĩngĩ nĩmaweta nzou ta mũisyo mũnene kwa mathayũ moo na ala ma syana syoo, na ila syamũkaa syendete masukulunĩ kwakyanĩ. Nĩsyĩkĩaa syana mĩisyonĩ ya savalĩ syoo siithi sukulu nũndũ syendaa kwakya tene, na i nzou iyĩthwaa inasyoka kwoo. Aya, ĩ ya wĩoo syumĩlaa tene o kĩndũ saa 1. Nasyo syana ila syĩthwaa syumĩte masukulu ma secondary syĩthwaa mĩisyonĩ. Kwoou vethwaa ve thĩna vyũ. Kavindanĩ kau, nĩmatũla mũtĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS kwa kũlea kwĩtĩka kĩĩo kyoo kwa mĩtũkĩ na angĩ kũkua ĩvinda yĩasa kũmatũngĩa wasyo ũla makwataa mĩũndanĩ. Andũ asu nĩmakuaa ĩvinda yĩasa mũno nũndũ nũtonya ũmakũnĩa mavinda amwe ũkamakũnĩa ta syanangie wĩoo, na makamina mũthenya ũsu makalea ũka makoka vekalangĩte matukũ, na wamakũlya maikwĩa makinya ma nzou mayĩkaa ata, mayaa mĩtũkĩ nĩmeũka ũmanya mbwa syĩ mũũndanĩ. Yĩsa kwĩthĩa vu ve na mũisyo wa kĩndũ kĩĩ nĩkĩĩe, ndũkwona mũndũ ũkamwona vaminĩte mũthenya ũmwe kana elĩ. Nyie nĩnaĩwe nĩ nyamũ isu mũũnda naĩmĩte kũya kĩw'ũnĩ 2016. Na tausya fomu, na tausya fomu mayaaĩsa kwĩsa kũtũĩva. Na mayaaĩsa ũtũtavya nĩ kyaũ kĩla kĩthwaa kĩendee, na kũkũvika ona yu, yu nĩkwatĩte na vakuvĩ myaka ne 5 kuma naĩwa, na mayaaĩsa ũtũĩva. Kĩtuminĩ kĩĩ, nĩmenda mũvĩa ũũ wa KWS kwĩanĩsya watho wayo wa kwĩkĩa kambi vakuvĩ na vala nzou ii ikĩlĩlaa kuma kĩthekanĩ kya nyamũ kya Tsavo, na o ĩngĩ mayosa ĩtambya ya mĩtũkĩ ya kũmatũngĩa wasyo ũla umanaa na mĩũnda yoo kũvamĩwa. Tũkakĩwa kambi ĩla twavĩtũkĩthĩtye namo vaa wa Ndei, na lelũ wa kuma mũtitũ wa Ndei wĩte mwa kũkuuma athi mbaka ũndũ masamba mailĩ. Wĩthĩa meũtũthũkũma kwa mĩtũkĩ ĩla syamina kũka. Kwoou kyu makeanĩsya twĩthwa tatetheka. Kĩla kĩngĩ nĩtwaĩle kwĩthwa twĩvawa immediately nũndũ tĩĩkwetye lĩu. Nũndũ wa kwĩthwa tĩĩkwetye lĩu na ũilĩka wĩthwaa watiwa vandũ vathũku mũno, na ti aingĩ mũno methwaa na vinya wa ũkũna ivalũa. Ĩ, yu takwa nĩ mũsee na nĩthwaa nĩkwetye kalĩu kau kakwa nĩte kana nĩye. Na yu ndiya. Na ethwa syamaemie maitũtavya tĩpũe, tĩkapũa nĩ ũthi nĩkĩaa kaũ. Ĩ, nũndũ nĩmatwĩkaa naĩ mũno kũte sikakiitwe na makeka iye mũũnda. Ndĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwaanĩ ĩla ĩ Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, ninye Kennedy Mũlinge. Ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa aka ndiwa nthĩ syonthe. Kwĩ mũthenya ta ũũ, aka ndiwa kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmakomanĩa mũsyĩnĩ wa Tala kũneenea maũndũ ala mesĩlaa. Maineenea sokonĩ ũũ ũmũnthĩ, aka aa nĩmaasya kana aka ndiwa nĩ andũ o ta ala angĩ, na nĩmaĩlĩte ũnewa ndaĩa, kwonw'a wendo, kũsũvĩwa, na kũkwata aki. Aka aa nĩmakũlya silikalĩ ĩtambũe na yĩtetheesya ala matetonya kwa kũmanenga mbesa ila syĩtha ivathĩwe aka ndiwa. Boni Mũtĩsya e kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsye ngewa ĩno. Na ĩndĩ twese mũndũ mũka tiwa, tafadhali nanengwe ndaĩa. Nĩ mĩatĩanĩo ĩla yatwaiwe nĩ amwaitũ mũsyĩnĩ wa Tala kavindanĩ kala maendee na ũtanĩa mũthenya wa aka ndiwa nthĩ yonthe. Na ũmũnthĩ twĩ na sherehe kana celebration ya aka ndiwa, na nĩtwetha na ĩvinda ĩseo, na twĩw'a Yesũ endee na ũtwĩka nesa. Ithyĩ aka ndiwa nĩtwenda ũsũvĩwa, nĩtwenda kwendwa, na nĩtwenda ũnengwa ndaĩa ta ti aka ndiwa. Amwaitũ aa nĩmaelesya kana nĩmesĩlaa maũmũ maingĩ ĩvinda yĩla amwe matiwa nĩ atumĩa moo. Nĩtwamanyie kana mũndũ mũka amina kũtiwa nĩ mũũme wake, andũ nĩmamwathũkĩaa. O na ala manaĩ anyanya make ma vakuvĩ nĩmamũtiaa. Na ĩla twaminie kũmanya kĩu, nĩtwakomanie na ala matiĩtwe na asee moo mbeenĩ, matwosa na matũthengeesya vakuvĩ namo. Kwa kĩtumi kyu meethĩwa makĩtũtaa na makĩtũtavya ũndũ twaĩle ĩkala ta aka ndiwa. Ĩkomano yĩla yĩvikĩtwe nĩ amwaitũ aingĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmaelesya kana silikalĩ ndĩthĩawa ĩtonya kũmavikĩa kwa mĩtũkĩ, na yu nĩmeenda kana methĩwe matonya kũtethw'a nĩ silikalĩ ĩvindanĩ yĩla menda ũtethyo wa silikalĩ. Twĩthĩĩtwe tũtekwona atongoi maitũ ala methaa makĩneena na aka ndiwa, na nĩtũũmakũlya ndaĩanĩ syonthe. Ithyĩ twĩ vaa na twĩ kĩkundi kĩnene, na ti aka ma Tala me moka, tũkomanĩte o na andũ ma Yatta me vava, andũ ma Kitui twĩ namo vava, andũ ma Masakũ na ma Makueni twĩ namo vava. Kwoou nĩtũũkũlya county government isu twamina kũweta matheee kũkũ, nũndũ nĩtwĩsĩ kana serikali nĩyaumisye mbesa ithi sya aka ndiwa moke matũvikĩe. Nĩtũkwenda kwona tũivundĩsw'a syĩndũ ila ingĩ syĩkwĩkwa na aka ndiwa. O ĩngĩ nĩmasya wĩyathi nĩ wa kĩla mũndũ, na yu nĩmaũleana na kũvathũlwa kana kũsukumĩĩwa ũtee kũla kũtwaĩaw'a kwĩ amwaitũ aa ndiwa. Kwa hivyo wale wengine wako hapo kando ambao wametenga wajane, wajane sio wa kutengwa. Tunawaambia wakaweze kuungana na wakajua, wakatambue mwanamke mjane katika hii taifa yetu ya Kenya, kwa sababu mwanamke mjane akipiga magoti akimlilia Mungu, Mungu anasikia. Tunaombea hata serikali yetu, na tukipiga magoti mambo yanabadilika. Kwa hivyo ninawaambia, machozi ya mwanamke mjane yanasikika zaidi na Mungu ambaye ni mume wetu, ambao hata president mwenyewe anamwabudu. Yu nĩmamĩkũlya silikalĩ o vamwe na atongoi methĩwe maimakwata kw'oko, ĩtina wa kwĩthĩwa amwe mena ũkwati mũnini na nĩmenda ũtethyo mũnene. Ithyĩ twĩ na moko na twĩ na akili, lakini twenda o kũboostwa nĩ government, nũndũ twĩ vo na twĩ vava, na nĩtũtoetye o na kũtuma uchumi wa Kenya wũkĩla kwĩsĩla ũthũkũminĩ witũ. Yu measya ngwatanĩo ĩĩ yo makamĩtũmĩa kũkĩlya amwaitũ ala mamina kũtiwa, na maĩthĩwa maikwatanĩa nthĩnĩ wa kũkĩlya ũũmwe vamwe na kũendeea na maũndũ ala angĩ ma kũmatethya. We support today's event kwa sababu inawahimiza na inawatia nguvu wamama wetu ambao ni wajane. Tuko na kit ambacho kimetegwa kuwa empower, na leo ni siku ambayo tumeungana pamoja kuja kuwainua na kuwapa mawaidha. Asante. Mwaitũ aa nĩmasya kana mũndũ mũka ndiwa nĩwaũnengwa ndaĩa, na ala mathĩnasya amwaitũ ndiwa nĩmeosewa matambya ma kĩ-mĩao. Vilingi wa maũvoo kuma Tala, sub kauntinĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ndongoi sya mĩsikiti na makanisa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyakũlya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta avĩtũkĩthye mũtalatala wa kũkitana na ndawa sya kũmila na ũtandĩthya wasyo ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko ila syumanaa na ndawa sya kũmila ta ũng'ei, ũaani, ũmamai. Angela Musee nũneenie na ndongoi ii na atũmbanĩsya maũvoo aa. Aineena na aandĩki ma maũvoo, ndongoi sya ndĩni ya Kĩislamu nĩsyaweta kana ũvungũlu wa mũuo, ũng'ei na ũaani ũla ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya ta wetetwe nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ndongoi ii nĩsyaumya wĩtano kwĩ mũsumbĩ avikĩĩe kũvĩtĩthya mũtalatala ũsu nĩ kana kũkitana na ndawa sya kũmila vaa Kenya. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kusaidia kwako kuweka sahihi ni uzalendo wako na kuthibitisha zile juhudi zako za kupambana na madawa ya kulevya. Tunaamini na tunakuomba uweke sahihi mswada huu kwa manufaa ya Wakenya kwa ujumla, ili kulinda uhalifu na ugaidi unaoendelea, kwani madawa ya kulevya yamefungamana na ubaya wote. Money laundry, mauaji, kununua silaha na kila kitu. Kwa shauri hizi ni pesa za haramu, damu za watu ambao kwamba wanazinyonya hawa walanguzi wa madawa ya kulevya. Au wale wanaohusika na kuleta madawa ya kulevya, kwa sababu wao ni wauaji. Hata ikipitishwa sheria ya kuuliwa, pia ni sawa katika, kwa sababu ipunguzwe kuwaumiza vijana wetu. Kwa hivyo sheria ambayo kwamba imewekwa, wale ambao kwamba hawa wanaotumia, sisi tunawataja kwamba ni waathiriwa, ni wagonjwa ambao wataka matibabu na huduma ya kuwasaidia kuwatoa katika janga lile ambalo kwamba wameingizwa la madawa ya kulevya. Sheria ya kuwekwa kupelekwa rehabu ni mzuri ili kuwasaidia hawa vijana wetu, lakini ikiwa itakuwako madawa yanakuja, bado watumizi watakuwa ni wengi na rehabu pia hazitotosha kuweza kuwahudumia. O ĩngĩ, ndongoi ii sya ndĩni ya Kĩislamu nĩsyaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila kĩsũanĩ na vaa kauntinĩ ya Mombasa ta wĩkathĩĩte mũno. Tunaona kwamba vijana wengi wa kiume na wa kike wamepotelea ndani ya madawa ya kulevya, maisha yao yameharibika kwa sababu ya watu wachache ambao wananufaika juu ya mali kama haya ya haramu. Kwa hiyo tutamwomba Rais, kama wale wabunge waliofanya ule humanity, ubinadamu, juu ya kuwafikiria wanadamu wenzao, au wale ambao kwamba wanawaongoza, na wakakubali kwa moyo mmoja na kupitisha, kuonesha kwamba hili jambo ni janga kubwa ambalo limeathiri vijana wetu au wananchi wetu wa Kenya kwa ujumla, haswa upande wetu huu wa pwani. Pia na sisi twakazania. Sheikh Mohamed Shaban, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya CIPK kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ta wanangĩte amũika aingĩ na kũtuma mailikĩlĩla ikundi sya ũng'endilĩ na kwananga mĩsyĩ mingĩ, na athingĩlĩĩla mũsumbĩ avikĩĩe kũvĩtĩthya mũtalatala ũsu. Twakuomba uwalinde hawa watoto wetu wadogo ambaye ndo viongozi wa leo. Kuwalinda hawa watoto ni kuwalinda kutokamana na haya madawa ya kulevya. Kuwalinda hawa watoto ndio kulinda jamii. Leo ndoa nyingi zimesambaratika kwa sababu ya madawa ya kulevya. Leo kazi nyingi zimekosekaniwa na kazi nyingi zimeweza kuwa duni kwa sababu ya haya madawa ya kulevya. Kwa hivyo, viongozi wa dini, tunapozungumzia hatari ya madawa ya kulevya, Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kalivũ mũtongoi mathaũnĩ. Mathaũ ma Safari Rally nthĩ yonthe kana worldwide mwakanĩ ũũ nĩmeũtwaiwa kũya Naivasha kauntinĩ ya Nakuru. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, minista mũvĩanĩ wa mathaũ, Ambassador Amina Mohamed, nene mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaĩkĩĩthya kana masindano aa mevo ũnĩ na kana mĩtalatala ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona nĩyĩkĩĩtwe. The Safari Rally begins officially tomorrow, but it also has many activities that are happening today. Today we have the shakedown in Naivasha, which is basically a period when the drivers are preparing themselves psychologically but also physically to participate in the Safari Rally. Tomorrow we have the flag off from right here at the KICC. And then we move to Kasarani, the spectators stand, which is going to be actually a super spectator stand. And that activity begins at 2. The one here begins at about 11 o'clock in the morning. The first car rolls out at 12:46. And then we move to Kasarani to the special spectator stand. That will be what will be happening tomorrow. On Friday then, we then start the rally itself. And that begins in the morning at the service park in Naivasha. The service park is at the Kenya Wildlife Services Institute, which has been very, very kind to host the service park. So that's where action then moves to on Friday. That action continues on Saturday and ends on Sunday. So what we are really asking is for all of us to be on our best behavior during the rally. Of course, we expect people to come and watch the rally. That's what it really is about. This is a Kenyan event, and we want Kenyans to be able to enjoy it. Spaces are being designated, and I think we'll give a fuller account of all that in Naivasha later today. But spaces are being designated for, you know, people to go and for spectators to go and watch the rally. We'll expect groups of up to 20, no more than 20. And we'll expect the members of that group to keep social distance, right? So that, you know, people are not too close, you know, to each other. The MOH has not suspended its protocols. The protocols are in place. Whether it's protocols with respect to the wearing of masks, social distancing, right, or protocols that relate to the curfew. Nĩ mũvea mũno mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa ũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩũkũlĩtye kana kaũntĩ nĩsyaĩlĩte ũvingwa ilovia syalea ũnenganwa. Ũmbĩte nĩ Angelina kuma Kangundo nĩw'o kaũntĩ nĩvingwe. Ũkambĩa Gideon Mwinde kuma Tumba Kasinga Machakos nĩkũkwata mbau ũneeni wa Alfred Mutua. Mbesa syaema kũka no mavinge. Ũtũmani waku wa mũthya ũmbĩte Mũtongoi TV avakwa nasya kaũntĩ syaema ũnewa mbesa nasya ivingwe vyũ. Nĩtawa Kaluma Malingi kuma Ngutani Mwingi. Nĩ mũvea mũno kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea mũno. Nĩtawa Stephen Mũema, ũla wandetheesya nthĩnĩ wa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda. Mwĩai akwie nesa, nayo nenga ũima wa mwĩĩ. Mbaka twonane ĩla ĩngĩ, twonane ũnĩ saa 2:30 vaa Mũtongoi TV nthĩnĩ wa kĩlungu Wĩa nĩ Wĩa. Kwa oyu, tiwa nesa na ikoma nesa.